Kua puta mai te pānui i Te Rūnanga Kōhanga Reo o te Motu e mea ana ka nui rā te matawara kia kauneke whakamua te kaupapa o te kōhanga reo. Heoi, hei tā te rūnanga anō, ka āta arotake rātou i a rātou anō kia kaua ai te kaupapa e horokiwa i roto i ō rātou ringaringa. Nā, kei tā tātou kaikawe kōrero tōrangapū, kei a Irena Smith ngā whakamahuki o te wā. Irena. Ko tētahi take nui kei te hiahia te poari ki te whiriwhiri, ko ngā mema me ngā tikanga e noho ai rātou mō ake tonu atu. Koinei hoki tētahi o ngā āwangawanga nui o ētahi o ngā whānau me ētahi mema paremata hoki. He hua tēnei o tā rātou hui i tū i te Rāhoroi. Nō reira, he aha tā rātou rautaki e tutuki ai tēnei wawata o rātou? Kei te hia rātou te kōrero ki ngā whānau ki te whakatau i ngā whakahoutanga. Hei te hui ā-motu ka tū ki Turangawaewae Marae a tērā marama, ka whakatakotohia ngā take ki mua i te aroaro o ngā whānau hei whiriwhiri tahi me te poari. He aha ā rātou kōrero mō te whakatewhatewha a te Tari Hara Tāware? E kore e taea te kōrero mō tērā arotakenga, heoi, kei te mahi tahi rātou me te Manatū Hara Tāware me ērā atu tūhuratanga e whakahaeretia ana e te Tari Taiwhenua me tētahi tari arotake pakihi me kī, ko KPMG te ingoa. Hei whakatepe ake e Irina, he aha ētahi atu whakamārama mō te pānui i puta mai ai i Te Rūnanga Kōhanga Reo i te rā nei? Kua whakatauria te poari ko wai ngā kaitohutohu o te ringa pakihi arā ko te Pātaka Ohanga. Ko Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi rātou ko Druis Barrett, ko Wharehura, ko Wharehuia Milroy, ko Tukuroirangi Morgan me Tata Parata. Inā hoki nō rātou ngā whakatau mō te whakapau pūtea a te Pātaka Ohanga ka arotakehia anō rātou. Scotty. Tēnā koe Irena, ka pai ēnā whakamārama, otirā e te iwi hei te wāhanga tuarua o te karere ka tau mai te Minita i ngā take mātauranga ki te kōrero mō te pānui a Te Kōhanga Reo i te.